Ispettore, vinni a sapiri ca lei, nnô so ristorante, I Quattru Sojdi, fa manciari thailandese e non cinese. E m'havi a dari a ricetta di li muittini primaverini. Ma quannu mai, u me ristorante è un'antica trattoria, Arancin, Arancin, fazzu cucina siciliana. Lei fa u manciari chi dicu iu, u capìu? Picchì a ricetta di li muittini l'havi a dari a me mugghieri. Io cucino piatti tipici siciliani, comu a pasta chî vòcculi arriminati, a pasta câ nciova. Iu ti scippu a testa e mâ manciu pi cannivali. E poi i to peri mi fazzu. Senta, mi ascolti un minuto. Magari ci pozzu dari a ricetta di li involtini di milinciani fritti o a caponata. Involtini di primavera io non ne faccio, non ne ho mai fatte. Eh sì. Ah. U vidi tu? Cugghiutu tu e to patri. E 'un mi mannari a to frati cu cafuddu, capisti? Ah. E ora non fazzu cchiù. Ah. M'ha dari a ricetta. Amuri, pruvassi a frittula, a frittula è bona, ci a fa pruvari a so mugghieri. M'ha dari a ricetta di li involtini di primavera, ti dissi, nni mia ha vèniri e mi l'ha purtari. U capisti? Vogghiu a ricetta, pezzu di cretinu. E va bene, e sia così, ci penserò. Amuri, picciu.